Аиааира амшныҳәа иазкны Аԥсны арбџьармчқәа рырхәҭақәа мызк ҵуан аҽазыҟаҵарақәа ирҿижьҭеи. Апарад иалагаанӡа аруаа зегьы минуҭқәак рыман рышәҵатәы реиҭахәаԥшра, рдырга ҷыдақәа ргәаҭареи ирку рыбџьарқәа реиқәыршәареи рзы. Анаҩс арратә парад акомандаҟаҵаҩ атәылахьчара министр еилиркаауеит аныҳәатә парад амҩаԥгара аруаа шазыхиоу. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 26-й годовщиной Победы! Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Рауль Ҳаџьымба аиааиреи ахақәиҭреи рымшныҳәа зегьы ирыдиныҳәалеит. Цәыббрамза 30 рзы иҟалаз ахҭыс ду даҽа хҭыск иаҳзадкылом. Ари ахҭыс ала ихацыркхеит Аԥсны аполитикатә ҭоурых ҿыц адаҟьақәа. Хашҭра зқәым ари амш аҽны иааирала ихыркәшахеит ақырҭуа шьаарҵәыратә мпыҵахаларатә режим иаҿагылан ҳажәлар рықәԥара. Ҳтәыла аҳәынҭқарратә ҳәаақәа рҿы ахааназы ишьҭыххеит ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Иналукааша ҳмилаҭтә ԥхьагылаҩ, Аԥсны афырхаҵа, жәлар рҵеи ду Владислав Арӡынба зхадараҿы дгылаз, иԥшьоу ари ақәԥараҿы ахамеигӡареи агәымшәареи аадырԥшит ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа, ҳкомандирцәа, Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәа, аҳәаа нырцәтәи ҳдиаспорақәа, Урыстәылантәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә хатәгәаԥхарала иааз, абџьар аанкылан иҳацеибашьуаз, хьаҵра ҟазымҵоз ҳадгылаҩцәа ӷьеҩқәа. Ҳара ҳхырхәоит иҭахаз ргәалашәара аҿаԥхьа. Ирзеиӷьаҳшьоит агәамч, анасыԥ, аихьӡара ҿыцқәа, ихьыԥшым ҳҳәынҭқарра аргылара иалахәу ҳветеранцәа зегьы. Нагӡара ақәзааит ҳажәлар раӡәкреи, ргәымшәареи, рфырхаҵареи ирылҵшәоу ҳаиааира ду. Ишәҭыкакажьлааит ихьыԥшым ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла! Апарад зегь реиҳа ихадоу аныҳәа зырԥшӡо ус мҩаԥгатәны иҟоуп. Уи иалахәу аруаа ирдыруеит рус ҭакԥхықәрала ишазнеитәу. Сынтәа раԥхьаӡа акәны апарад аҿы шьаҿеиқәшәала диасит арратә маҵзура азхызго Денис Сангәлиа. Иахьа даара ибзианы ҳақәгылеит, агәалаҟазаара даара ибзиоуп. Арратә парад иахәаԥшырц инеиуан атәыла ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, асасцәа. 26 шықәса раԥхьа иргаз аиааира аибашьра аветеранцәа иахьа еиԥш иргәалашәоит. Са саԥылеит Егры ацҳаҿы, ахәылбыҽха, асааҭ 3:30. Афронтқәа аҩбагьы, амраҭашәаратәи амрагыларатәи рҽеибыҭан, еидгыланы, Кәыдры ҳанеиқәшәа адырҩаҽны, Егры ацҳа аан, убра саԥылеит. Апарад иахәаԥшуаз ауааԥсыра ирбоз ргәы шьҭнахуан, ари амш есымшагьы иҷыдоу гәалаҟазаарак ацуп ҳәа азгәарҭон. Ҳабацәа ирбаз аибашьра, ҳара иаҳбаз аибашьра Анцәа идумырбан, егьи иахьа аҿар иҳамоу даараӡа ибзиоуп. Апарад ас ҳақәсуа аамҭа ыҟаӡамызт, иахьа апарад иқәсуеит ҳаҷкәынцәа, агәабзиара, агәыцқьара, арра, ацара, ишцаз еиԥш игәырӷьаҵәа, игәырӷьаҵәа иаауа Анцәа иҟаиҵааит, аибашьра Анцәа иҟоумҵан, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо Егры инаркны Аԥсоунӡа иахьа ҳҿар рабџьар кны ирыхьчоит ҳаԥсынра. Абри ҳара гәахәара дуӡӡа ҳамоуп. Ирыдызныҳәалоит иахьатәи амш хәыҷи дуи, аҳаракы ҳҿар хәыҷқәа. Ирызҳауа, аҵара рҵо, иҟәышхо, ҳреигәырӷьо Анцәа иҟаиҵааит. 26 шықәса раԥхьа ахақәиҭра иазықәԥоз аҵеицәа хықәкы хадас ирымаз рыԥсадгьыли руаажәлари рыхьчара акәын. Убри ауп изыбзоуроугьы иахьа иҳамоу аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.